Molweni apha emoyeni. Ngithenjiswa kaNgwevushe lena eMgomanzi eRhogqeni u-R1. Besine-funeral bethuna apha ekhaya. I-funeral yomntwana kabrother wam. Indlela esisetyenzelwe ngayo kakuhle ayithetheki. Idekho emafihlweni, ukutya akho kwanto ibidingeka bethunana sisebenza sisebenzele kakuhle juti asinabhonga abantu abaninzi nango bafuna ujoyina. Sisebenzele kakuhle kakhulu uveli bethuna. Siyamgaranta thina, siyamgaranta kakhulu. Ndinokwandisa Bulana, ndingowalapha eRhogqeni. Ndisuka ngapha kwendlela njengoba ndizapha nje. Ndibukele into ebisenzeka ententeni. Bekukuhle kakhulu isevisi kaveki ibintle kakhulu. Ibintle and ibimnandi, ibukeka. Nkosi. Apha kwabhuti belisebenzela isevisi yenu ibentle ngelona hlobo, isimavela ngelona hlobo. Siyithandile kampani qinisele ngokuza kwenu apho abantu bavile pha bambozela bayifuna kangangoko le nto isingantemisileyo. Awufuna phela umbutho wenu bekuhle apho. Siyabulela singala madlumo kakhulu. Bulela gqitha bekuhle mhlobo wam. Hayi bekuhle tata.
Jehovah Elohim, Jehovah Shalom.